PNTL liuhusi Komandu Munisípiu Dili konsege rejistu kazu tantu krime no asidente tráfiku husi fulan Janeiru to'o ohin loron hamutuk 387. Xefe Seksaun Investigasaun Munisípiu Dili, Inspetór Xefe Rogério dos Reis ba jornalista sira iha nia knaar fatin Komandu Caicoli Dili, segunda-feira loron 17 fulan Marsu tinan ne'e. Rogério relata, husi totál kazu 387 ne'e, barak mak kazu ofensas integridade fízika simples, no mós kazu violasaun doméstika. No husi kazu hirak ne'e, Komandu PNTL envia ona ba parte Ministériu Públiku, no sira mak iha kompeténsia ba prosesu kontinuasaun. Jurídiku Munisípiu Dili nian, ha'u husi Janeiru to'o mai Marsu, aprezenta data 17 de março de 2025 nian. Hakarak informa ba iha públiku tomak katak husi Munisípiu Dili, ita rejista kazu husi Janeiru to'o Marsu, aprezenta data 17 de março nian 2025. Totál kazu ne'ebé mak rejistu hamutuk 387 kazu, ne'e husi Janeiru to'o Marsu. I husi kazu sira-ne'e, kazu ne'ebé mak aas liu mak kazu ofensa ba integridade fízika, no mós tuir tan mak kazu maus tratus ba kónjuje, ou ba kazu violénsia doméstika. I husi kazu sira-ne'e, ita envia hotu ona ba iha parte Ministériu Públiku, na'in ba asaun penál nian, para atu oinsá bele kontinua halo prosesu ba iha tribunál. Sin, kazu sira ne'ebé mak barak liu akontese mós, envolve mós kazu na'ok ne'ebé mak envolve joven sira ne'ebé mak sempre halo asaun hadau ema nia sasán iha fatin públiku, iha estrada públiku. I kazu sira-ne'e mós konsege ita servisu hamutuk ho parte Forsa Defeza sira-nian, tantu parte komunidade, no mós entidade hotu-hotu, ita konsege detekta autór balu. I iha semana kotuk liubá, husi parte Eskuadra Na'in Feto, no mós Eskuadra Nomanis nian, ita konsege detekta suspeitu balu, i ita submete ba iha prosesu 72 horas, i rezultadu husi medida koasaun ne'ebé mak tribunál fó mak suspeitu na'in ida, husi Na'in Feto nian, konsege simu medida koasaun prizaun preventiva ba iha Becora Prison. I restu ne'e aprezentasaun periódiku ba iha eskuadra polísia ne'ebé mak submete ba kada semana, mós kada fulan aprezenta ba iha parte investigasaun, hafoin kontinua prosesu ne'e ba nafatin. I klaru ke hanesan ita hotu hatene katak kazu sira-ne'e dala ruma mós violénsia doméstika kauza husi problema uma laran, kondisaun ekonomia, i no mós dala ruma dezentendimentu entre feen ho la'en, i no mós kauza sira seluk ne'ebé mak akontese, i dala ruma mós kaben seluk, ou dala ruma sira kondisaun ekonomia ne'ebé mak la permite, entaun ida-ne'e mak kauza husi problema violénsia doméstika mós. Parte prevensaun ne'ebé mak Polísia Nasionál Timor-Leste foti maka liuhusi sosializasaun ba iha eskola sira, no mós ita sensibiliza de'it sira ba iha parte komunidade, suku, aldeia, ne'ebé maka sempre la'o hela, i hamutuk mós ita iha polisiamentu komunitáriu, ita halo sosializasaun, sensibilizasaun ba iha eskuadra, no mós ba iha suku, no mós ba aldeia sira ne'ebé maka agora daudaun ita-nia komandu munisípiu, hamutuk ho eskuadra sira la'o hela iha ita-nia komunidade, sosiedade. Klaru ke hanesan tinan-tinan, kazu ne'ebé mak rejistu maka'as liu mak ita-nia postu administrativu Dom Aleixo nian. Kazu Dom Aleixo sempre kada tinan-tinan ne'e sempre rejistu maka'as, tanba iha ne'ebá ita-nia komunidade barak mai hela ne'ebá, depois sai mós hanesan sentru ba iha negósiu, sentru ba iha ema hotu konsentra iha ne'ebá, ne'e mak sempre kada tinan-tinan sempre akontese barak liu mak Dom Aleixo, eskola Dom Aleixo. No postu administrativu ne'ebé rejistu kazu ho númeru aas maka Dom Aleixo no mós postu Na'in Feto. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.